Mary Rahim, we thank God that you're doing fine, and we are happy to see you back on this space again. We are very, very much happy with the Mary's Nation are saying, "Welcome back to this space. Be strong." Now, there is something important I want to say in this video. It is very, very paramount. Please, I would urge you all to watch this video until the end to get the information. Please do well to share this video. This video now, when I watch like this, make una, if you never share my video before, please make sure you share this particular one. And make sure you share your thoughts in the comment section, because this video, e dey very, very important. E dey wetin? Very, very important. Please, have you shared this video? If you've not shared, share this video. It is very, very important. This is my advice to Mary Rahim. A big advice to Mary Rahim. Mary Rahim, see, make I tell you now. Like I said, we're happy to see you back on this space. That house where you dey now, that house where you dey now, do you think it is good for you to stay in that house? Make I tell you one thing. Na person wey dey alive dey go court case. I know say some people na no go like this video now wey I dey make, because I dey tell them make him leave that house. Make I tell una the truth, the simple truth, and nothing but the truth here. See, na person wey dey alive dey go court case. Na person wey dey strong dey live to go that court case. And I can't be advising someone that is not that strong. Person wey I know say e no too dey strong, make him still dey for that toxic environment. Make una see the kind noise wey dem dey make for that place, for that house. The videos wey they post yesterday, a few hours ago, make una just take a look at. Make una just watch those videos dem wey they post. Wetin una dey see there? Me, I go tell you, the best thing for you to do is to do wetin? Go back to your house. Yes. You can do anything you want to do from your court. Omo, na person wey dey alive, court go tell you say make you go for that house, go dey. We know say na court order, court order, court order here and there. Omo, na person wey still dey alive, na im court go give order. The person go carry am out, go execute the order wey they give am. Person wey don kpai no fit execute order or anything at all. What am I trying to insinuate? Wetin I dey talk say be say, Mary, leave that Lemon's house for your own peace. If you want to do anything, you can do it from your own home. You can do it from your place of abode. Do you get the point? So anything wey you dey do now, talk say now you wan follow from there, dey do anything wey you want, they say you don come to stay. Baby girl, I'm gonna advise you, and I'll tell it to you the way it's supposed to be. See, leave that Lemon's house. Do anything you want to do from your home. Go to that court case from your home. Let me still remind you again. People go tell me say this is the court order. This is wetin the court dey talk say make dem do. Make I no talk like that. See, make I tell you. Mary don get a lot of evidence. Mary don get a lot of evidence wey go show. If you reach that court, tell them say e no fit dey for this kind environment. Say e dey unhealthy for her to stay. Okay, if Mary no go for that house now, this kind thing come happen. E come faint or e come collapse. Had it been she dey for her house, that thing for happen? No. Note, I'm not blaming Mary for going to that house. Do you get? But I'm trying to avoid some things wey go happen in the nearest future. I am not praying for this kind of things to happen again. But Mary, please do this thing for your own peace. I no know as you dey take get peace for that kind house. 'Cause me, house wey dey shout like this, wo, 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 I no go fit dey am. I no go fit. It is not healthy. See, peace of mind matters a lot. In anything you're doing, e dey very important. That peace of mind, e dey very important. Even if you no get money, you come dey at peace with yourself, your family members, you dey smile, you dey happy. E get another thing wey e dey give, another different joy entirely. Please share your thoughts in the comment section. Make I know wetin you think about this video. Do you think that this video really makes sense? Abi no make sense to you? Let me know your thoughts. One love.